bingung berhenti semua di sana, boy. Bawa menikmati arek saman mau timba. Tak tidur zaman iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cek Maria, cek Maria. Motor juga. Minta kekompakannya dan kerjasamanya. Kita pertama mau buka Punten. Kita mau berangkat buka tribun atau gimana nih semua? Buka. Gimana? Ya, buka aja. Buka. Udah di sono aja dibukanya. Wah, terserah itu terserah. Di sono mah buka minuman. Oh iya. Stres. Basreng. Oh ya, benar. Oh ya, ya. Tapi jangan minta. Kita banyakkan, yang penting gue daripada mengkhawatirkan kendala di jalan ada hadangan atau apa, gue lebih mengkhawatirkan kendala keselamatan kita dalam hal teknis berlalu lintas. Terus kan pakai helm, kita kan ini masih mau kota nih. Kalau misalkan nanti ada yang diberhentiin, ada ditilang, ya resiko. Udah nggak briefing daripada ada yang satu semua kan jalannya semua atribut. Terus sih, cuma kalau dari gue pribadi gitu, santai aja, jangan mobil. Yang penting kalau ada satu semua. Dan tambahannya dari gua mulai masalah jalur, yang pertama kita pada dulu Serang, lanjut ke kota, jauh sampai Lokat Kelompak, dulu saja kita ke kota ya. Nanti kalau ada jarang kok, jadi biar jarang tuh lagi kita kompak dan jarang. Tapi mohon buat teman-teman yang bawa motor, kamu ada jalurnya rapat semua ya, jangan ada yang jarak, semuanya rapat semua ya. Ya, jadi biar kita kelihatan kita obrolan, kelihatan kita konvoy gitu. Udah berarti sekarang langkah baiknya kita berdoa dulu sebelum berangkat. Menurut kepercayaan masing-masing, berdoa dimulai. Berdoa selesai. Cek Maria, cek Maria. Dan anjay dah Basreng. Foto rame-rame dulu. Asik ini. Gue pendukung Persija, gue selalu
Persija. Persija kapan juara? Persija ayo berusaha. Sampai kapan kami menunggu lama? Lihat kamu angkat piala. Persija kapan juara? Persija ayo berusaha. Sampai kapan kami menunggu lama? Lihat kamu angkat piala. Rindu 2001 saat kau genggam piala itu. Ingin semua terulang, kejayaan macan kemayoran. Persija kapan juara? Persija ayo berusaha. Sampai kapan kami menunggu lama? Lihat kamu angkat piala. Persija kapan juara? Persija ayo berusaha. Sampai kapan kami menunggu lama? Lihat kamu
Persija. Kami ini bukan anak Jakarta, tapi bangga menjadi Jackmania. Pernah
selalu bersama, gembira bersama selamanya. Jangan pernah kau merasa lelah bagi dan lawan musuh. Jangan pernah kau merasa lelah, kami kan selalu bersamamu, bersama gembira.
Salam kepada para rejekers. Salam kegelapan. Nikmatilah beraksi, walau panas terik matahari. Berjuta kali Persija beraksi, bagiku itulah kan pasti. Hari-hari esok adalah milik kita, Persija jadi juara kita. Gegap gempita anak kecek banyak, demi kejayaan tim Persija. Marilah kawan, mari kita nyanyikan sebuah lagu tentang kemenangan. Nikmatnya beraksi, walau panas terik matahari. Berjuta kali Persija beraksi, bagiku itulah tak pasti. Hari-hari esok adalah milik kita, Persija jadi juara kita. Gegap gempita anak kecek bangga, demi kejayaan tim Persija. Marilah kawan, mari kita nyanyikan sebuah lagu tentang kemenangan. Sekali-sekali ajak ikut dong, tempat khusus. Nanti kan satu bola kan. Ngapain? Kemarin kan udah SK. Badan lu kayak gitu. Ah, kamu apa tahu aku? Dia kan makin mami. Iya kan? Bandingin coklat. Ayo lagi mana? Ya, jangan Balik walau panas terik matahari. Berjuta kali Persija beraksi, bagiku itulah tak pasti. Hari esok adalah milik kita, Persija jadi juara kita. Gegap gempita anak kecek bangga, demi kejayaan tim Persija. Marilah kawan, mari kita nyanyikan sebuah lagu tentang kemenangan. Lebih kencang. Rasa pikir pulang aja. Go. Persija jadi. Masya Allah, Ajib. Ayo saya mau tanya terus. Masya Allah, Bang Cupai luar biasa. Bang Cupai luar biasa. Tepuk tangan buat Bang Cupai. Masya Allah. Baik, boleh saya bertanya? Boleh saya bertanya? Tapi tolong jawab yang jujur. Kan